今天我看到了桥，看到了水，然后看了很多风景。然后你，今天是2016年6月16号，然后我们一起去郊游，在老师的讲座下，在导游的讲座下，我们看到了去了2个教堂。我们结束了这一段旅程之后，来到这个地方来吃饭，食物都非常好吃。然后我们现在正在休息，然后我们现在正在一个鸡窝前面跟你们解说。Hola, buenos días. Estamos aquí en Besalú. Acabamos de comer en el restaurante aquí de Las Oliveras, que ha sido un restaurante donde hemos comido muy bien. La verdad es que ha estado muy bien. Y lo que más me ha gustado ha sido la visita guiada por Besalú. El puente, visitar lo de los baños judíos y eso, que ha estado perfecto el día. Я з України, мене звати Юля. Я сьогодні побувала в дуже чудовому селі, Кам'яне місто. Ми їли в чудовому ресторані. Нам дуже все сподобалось. У нас чудові професора і дуже чудові ученики. Ми рекомендуємо вам йти в цю школу вчитися. Тут все дуже гарно, все прекрасно. Сьогодні була дуже чудова прогулянка. Так. Pessoal, estamos aqui reunidos com a classe do nosso amigo Vicente aqui, a classe a turma 2 do inglês, conhecendo Besalú, um povoado muito tranquilo, muito bom de se conhecer, com um rio que já claro já secou, né? Com as pontes, as igrejas, é um lugar fabuloso e fomos agraciados por um restaurante aqui com a comida também muito boa. O tempo foi muito legal hoje, passado aqui. Mainaya, que Ginorama Hamorgani, Resis, chay puente, chay siglo XVII, Mantina Casga. Que mantaba de arraigo monasterio, chay monjes, chay causa casango. Que mantaba Urmati, Guatisman, Vallasanguta. Pero más que si tacho rasango, Pichicaya casi que quinto Vallasango. Chay mantaba Purilego Punica por Europe. Entonces, mi juri jamuigo, con una ripsaigoña a lugar. Avui dijous, 16 de juny, estem a Besalú, hem dinat a les Oliveres, un lloc molt bo, i estem amb l'escola d'adults de Barri Gòtic, celebrant el fi de curs, amb els professors, amb els companys. Здравствуйте, дорогие! Я в этом году закончила первый год обучения в школе, и мы вот сегодня выехали в Бесалю, своего рода экскурсия. Очень красиво, прекрасно, супер. Я вообще muy contenta, получила много удовольствия, довольна. المرسى الجريجية جميلة، فيها الموسيو مناظر جميلة. y los árticos romanos كاين أشياء جميلة جدا وشكرا. Ευχαριστούμε ავით მუზეუმში, გრიეგოს სიტში. ჩვენ ყავდა ძალიან საინტერესო ტურ გაიდი. მოგვიყვა ძველი საბერძნეთის ისტორიის შესახებ და ჩვენ მეგობრებთან ერთად გავეტარეთ ძალიან სასიამოვნო დრო. Jina langu ni John Muga. Mimi natoka Kenya. Leo tumekuwa Besalú tukiangalia vitu za zamani za Kiromani, na sasa tuko Emporias ambapo kuna mambo mengi za zamani, historia mrefu ya Waromania. Asante. Estamos aqui na cidade de Emporias, a cidade grega e romana.
maravilhoso com toda a turma de inglês, de catalão e castelhano. Ai, ufa!